ua ib sim koj ntxhais, kuv twb muab tsis tau yam dab tsi rau koj li. Kuv lub npau koj xu no koj tias li koj xav tias koj tau siv os, thaij kuv mus na. Txog ntawm thiab, tsov lub chaw sav. Ub, ntawm saib khaub sav. Ub, tsis quav qaib puas yog ntawm saib ne. Txhob tom nuj phaib tuaj yuav mus qhia hlob tau. Yawm hlob, yawm hlob. Nuj phaib tuaj tag ntawm no. Nuj phaib tuaj los? Tsis mus tsov, koj mus tso kuv tus ntxawm no tam sim no. Mus tsov ntawd kuv tsho ntaj koj tus kiag. Koj mus tso kuv tus ntxawm no tam sim no. Nuj Nplhaib, Nuj Nplhaib, pab kuv thiab. Nuj Nplhaib, koj hais niam koj los xwb. Tub Tsov, kuv noj qab kuv lub ke tsuv neev lawm, kuv mus nqa kuv lub ke tsuv neev na. Yog li mus tsuag tsuag los na. Maj maj Nuj Nplhaib tsaus tuaj. Nuj Nplhaib, koj puas hnov? Sawv los wb mus, koj tsis sawv los ces kuv nrog tsov mus. Nuj Nplhaib, koj nqa rab ntaj quav ntev na, tua tau tsov. Koj tsis sawv los ces kuv mus na. Kuv noj qab nqa kuv lub tshuaj pleev rau quav nas, kuv mus nqa ntag. Yog li ces tsuag tsuag na, Nuj Nplhaib tuaj. Nplhaib, koj tsis sawv los ces kuv mus tiag tiag li os. Nuj Nplhaib, ua ib sim koj ntxhais, kuv twb muab tsis tau yam dab tsi rau koj li. Kuv muab lub npau koj xu no koj tias li koj xav tias koj tau siv os. Nuj Nplhaib, kuv mus na. Cov kuv pw ntev luaj cov twg no. Ub, cov tom ntawm mus, tsis npau kuv su tau kuv thiab ne. Cas tsis tso khaws tsov ces khaws kuv thiab, tsis npau tau me nyuam tiag lauj, npau kuv su tsis tso thiab. Kuv mab tsis kuv tas li. Mus tsev xwb. Lub tsis npau kuv su no yus ces mus nrhiav rau tim tug xwb. Cas yuav nco ntxawm luaj lauj, siab tshaj tshuab nplooj seb puas hnov ntxawm tej qhov tus tuaj. Cas yus twb tshuab nplooj kho siab npaum ntawd tsis hnov ntxawm teb. Xyab yam khoom ntawm no tus nqi yog 350,000, peb pab nqi xa tag nrho, peb zam ntxav pab me thav twg muaj muaj thav nag rau peb cov niam tsev tshua tus ne yom. Yog li ntawd, peb pub rau 20 tus qhua yuav tau ntej kom yuav tau tus nqi zoo nkauj ne yom. Yog ob lub tshuaj ntawm no ces yog ob lub tshuaj tua tias na yom, lub qis qis taub ces lub kws pleev kom lub tias nti thiab ua kev txhab. Thaum lub kev txhab nti no ces nej yog muaj lub xiav xiav coj los pleev kom lub kev txhab nqawm tuaj kom nws tsis ua tsev pliav thiab nws tsis ua kev txhab tsis phem na yom. Thiab txuas ntxiv no ces kuj yog lub tshuaj tias pleev zoo hiav zoo quav nav. Ib yam li tias lub tshuaj no ces kuj tau tso tseg los ntawm tej nom tswv lossis tias tej pob txhi los kuj tso tseg muag, thiab lub tshuaj no nyob laj los kuj muag ntau tshaj plaws na. Txuas ntxiv no ces kuj yog lub tshuaj tias tiv tshav kub, lub tshuaj no ces nws tiv tau dej tag nrho, txawm tias nej pleev tag nej yuav mus da dej lossis tias nej yuav ntaus hws li cas nej tsis mus ne yom. Thiab kuj yog lub tshuaj txhuam kauv xwb, lub tshuaj no ces peb kuj muag ntev ntev los lawm tsis hais nej yeej paub ne yom. Thiab peb tseem pub ib lub tshuaj pleev rau tes zoo nkauj li no rau nej thiab. Thiab peb tseem pub ib lub tshuaj tias au coob neev li no nrog thiab no yom. Ces tag nrho cov khoom no ces 350 xwb na, peb pab nqi xa tag nrho na.